Gel. Gel hadi. Hanımlar yok galiba lan. Şuraya bak. Otobüsün durduğu yere bak. Al buraya girmemiş.
Bence de gittin ha. Islak mı diye baktım da. Daha iyi. Ne?
Oysa ki aldım biliyor musun? Ha var bak. Buyurun. Bu bezden sana ortayı da sıkmıştım. Bez biraz ıslak. Sen nereye sıkın bezden? Onlar ne var şimdi? Buranın önü açık ya. O yüzden buraya yazdım. Buraya insan zor geliyor be. Benim şu önümü yapacak böyle böyle böyle.